Baik, pertama, mushaf itu bukan di handphone. Ulama sepakat, ma bainal jildaini atau ma bainal mujalladaini mushafun. Mushaf itu harus tersusun dari 2 jilid yang di dalamnya semua Quran. Jadi kalau saya beri contoh, mohon maaf. Nah, ini mushaf. Ini mushaf ya. Jadi di sini ada jilidnya, sini ada jilidnya, dalamnya Quran semua, ini mushaf. Tapi kalau yang ada di handphone misalnya, yang ada di sini, ini bukan mushaf. Ya. Ini jihaz saja, hanya perangkat elektronik yang membantu kita untuk ingat kepada Allah. Jelas ya? Jadi ini bukan mushaf. Kalau antum mau masuk toilet, boleh dimatikan dulu. Ya. Boleh dimatikan dulu, dihapuskan semuanya. Silakan dibawa, itu tidak ada masalah. Okay? Yang salah baca Quran di toilet misalnya, itu satu, itu keliru. Ya. Yang kedua, ini yang paling penting. Mohon maaf, saya tadi dengar di beberapa tempat atau di satu tempat ada ringtone yang di set itu menggunakan kalimat-kalimat Allah. Ada yang boleh, ada yang tidak. Yang tidak boleh, misal, mohon maaf ya, Al-Quran itu tidak boleh jadikan ringtone handphone. Azan itu tidak boleh. Azan misalnya kan, saya sering dengar ada iqamah, ada azan, Allahu Akbar, misalnya ringtone-nya, itu tidak boleh. Kenapa? Kata para ulama sepakat, Darul Ifta yang ada di Mesir ataupun yang di Saudi menyampaikan bahwa khawatir kalimat Allah itu terputus di situ maknanya. Antum baca misalnya, Qul huwallahu, dijawab oleh kita. Ketika handphone kita bunyi, Qul huwallahu, dimatikan oleh kita, dijawab halo. Yang tadinya Qul huwallahu ahad jadi Qul huwallahu halo. Salah itu ya. Makna bisa lain. Sama dalam azan juga begitu, kalimat bisa berubah. Karena itu antum yang settingan handphone yang menggunakan kalimat thayyibah berupa Quran atau azan, coba di set kembali. Silakan.